hamutuk fali ho ha'u Novai Magno. Ita hotu hatene katak ohin loron Ministra Edukasaun, Dulce de Jesus Soares, ho Sekretária Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no mós Tékniku Vokasionál sei fó pose ba profesores hamutuk 820. No liuhusi ingresu rejime espesiál. No sira husi munisípiu Dili, inklui Ataúro. Ita atu hatene liután informasaun klaru, mai ita bá akompaña hamutuk. इधर नहीं, हमारे 12 थे। इधर। Maluk haree-na'in Televizaun Timor Post sira hotu, ita hotu hatene katak ohin loron 30 fulan Novembru tinan 2023, iha salaun Oka Rudal, sei hala'o serimónia fó pose husi Ministra Edukasaun Dulce de Jesus ba profesór sira hamutuk 820 husi munisípiu Dili, inklui Ataúro. Profesór sira mesak husi munisípiu Dili no mós Ataúro, husi ensinu sekundáriu no tékniku vokasionál mós. Husu ba ita hotu no média sira seluk, orsida ita-nia serimónia hahú, husu ita hotu labele movimentu. Hamate iha fatin, seluk, tanba ne'e balu preenxe tiha, seidauk kontinua fila fali ba profesór sira seluk. Obrigada. Revista prezensa. Foti vídeo oin ne'ebá ne'e. Di'ak, agora daudaun Ministra Edukasaun, Dulce de Jesus Soares, besik an ona mai iha salaun. Ita presiza agradese Doutora Dulce de Jesus prezensa iha ita-nia fatin, no nune'e ita hotu hamate atu bele hein nafatin ita-nia prezensa Vise-Primeiru-Ministru. Respeita tomak, benvinda, Sua Exelénsia Ministra da Edukasaun, Doutora Dulce de Jesus Soares, hola fatin. Hodi hein hamutuk ba oin ita-nia Segundu Vise-Primeiru-Ministru, to'o ne'e ita sei hahú kedas ba iha ita-nia serimónia solene ne'ebé maka daudaun ne'e preparadu ona iha salaun. Ita Uitoan sira ne'ebé mak mai. Ita-nia transmisaun direta sei hahú wainhira ita-nia segundu Vise-Primeiru-Ministru to'o iha fatin. Ne'ebé ita hotu aguenta uitoan, hodi ita-nia silénsiu. Obrigada. Dala ida tan, fó hatene ba ita hotu, katak wainhira ita-nia serimónia hahú, ita hotu-hotu hakmatek iha fatin. Labele movimentu ba mai. Tanba ita iha transmisaun direta husi RTTL. Média sira seluk, nafatin ita-boot sira hola notísia, maibé bele hamriik iha fatin ne'ebé maka ita-boot sira-nia fatin hamriik ba, hakmatek hodi bele hetan notísia. Ita hotu iha momentu ke silénsiu, hakmatek, hodi asiste serimónia solene ne'e to'o remata. Ne'e iha seksaun pose nian, ami sei fó instrusaun ba ita hotu hodi bele basa liman hamutuk. Grupu de cientistas. Hodi hein ita-nia serimónia agora, iha múzika ho títulu Dame ba Imi, ami hanaran hodi anima ita hotu iha lokraik manek ida. Domin, liafuan uran, liafuan uran ba ema mundu tomak. Mai ita hamutuk ho Maromak ita hotu maun-alin. Kaer liman fó dalan ba malu. Metin loos hanesan tali dada la kotu. Hamutuk moris ho dame. Dana loos, dana loos, ó sei. Ita bele kanta hamutuk. Dame ba imi mak fiar liafuan domin. Lalika hirus, lalika laran-moras. La iha ema Obrigada. Obrigada. Dala ida tan, nafatin atu fó-hatene ba ita hotu, katak orsida kuandu hahú ona ita-nia transmisaun, ha'u husu ita hotu ne'ebé mak la'o bá-mai, movimentu no kameramen sira bele ita atu hapara orsida ladún ne'e, ita-boot sira buka meius halo nu'usá para labele interrompe liu ita-nia transmisaun direta. Ita ema hamutuk hodi hein ita-nia Vise-Primeiru-Ministru prezensa iha fatin. Husi ita hotu hakmatek hodi pasiénsia hein ita-nia Vise-Primeiru-Ministru. Husu ba maluk sira ne'ebé mak movimentu bá-mai, bele hakmatek iha fatin. Ita hakmatek tinan barak bele, nusá mak ita hakmatek de'it oras ida rua ita labele. Hakmatek iha fatin, atu hein ita-nia Vise-Primeiru-Ministru. Ba movimentu iha kotuk ne'ebá ne'e, bainhira ita-nia programa hahú, ita-boot sira bele hakmatek iha fatin. La'ós ema profesór sira hakmatek, ita iha kotuk ne'ebá movimentu loos. Husu ita hotu atu kumpre movimentu, labele bá-mai bá-mai. Obrigada. Ada. Ema sira husi média hakmatek iha fatin ona. Profesór sira mós hakmatek iha fatin ona. Maibé nafatin movimentu, entaun sé mak ida movimentu nafatin. Husu ita hotu atu hakmatek iha fatin. Labele movimentu bá-mai. Pasiénsia, hodi hein ita-nia.